Şuna bak abi şuna. Nere lan? Lan oğlum. Biz mapusluktan sıkıldık. Bu özgürlükten kaçıyor ha. Ne diyorsun abi? Bunun boynuna ip bağlayıp gezdirek mi bunu? Yok lan yok. Dur bak. Bak bu piçlere şimdi ne edeceğim bak. Burak, Cengo. Gel hele gel. Oğlum her koğuşa bir hayvan dağıttılar. Bu da bizim koğuşa düştü. Ne yapacağız bunu? Yiyeceğiz mi? Yok. Besleyeceksiniz. Allah Allah. En iyi hayvan bakana açık görüş verecekler. Allah Allah. Oo güzelmiş. Biz hayvanların dilinden iyi anlarız dayı. Sen rahat ol. Hadi bakayım size güveniyorum ha. Hadi hepimize bir açık görüş yaptırın. Kafanı yorma dayı. Oğlum ısırmasın lan. Durun bir dakika. Ananı sikeyim. Allah. Yarrak gibi bunu başımıza bela ettiler amına koyayım. Ananın ha. Yesene amına koyun, başımıza bela ettiler ya bunu. Bak hele ver hele. Oğlum ne yapacağız biz bunlar ya? Allah'ını bize verdiler bunu. Sen sıkıyorsun oğlum, sen tutmasını bilmiyorsun. Nereden Tabii bildin yemez oğlum? oğlum bu. Tutmasını bilirsen yer. Yer mi? He, Yemezsin, yedir amına bakalım. koyarım ama ha. Aç ağzını yum gözünü. Çek lan dur amına koydum ona. Ne yapıyorsun sen? Gözlerini sana Ha, dikti. ha, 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 ha. Hadi oğlum ekmek arası marul. Ye oğlum. Ye oğlum. Yesene oğlum. Başefendi, siz bunu bize verdiniz de ne yer ne içer hiç söylemediniz bile. Bu hayvan ne gezer size? Siz vermişsiniz besleyin diye. Kim verdi oğlum? Siz mi verdiniz lan yoksa?